Welcome to Dan ARG YouTube. Talk am as e be. Na im be this program wey you dey watch so. And the person wey dey talk for this video, im name na Apostle Alfred Uyinosa. Today program wey e bring come so, na ask dem question. Day 4. If you know say you don miss the one wey you do before, the day 1, 2, 3, e dey this my channel. Go watch am. You go hear everything wey you don first talk before, wey you know say you don miss. Na all na about politics wey dey happen for our state, for Edo State. E say make we dey ask our politicians question, because the time don reach now wey we go dey ask dem question. This no be the time to quiet. So make I leave you with Apostle Alfred Uyinosa, make you hear the question wey e dey ask all these politicians and the people wey call in for the program, make you still listen to them. Enjoy the program. No school, no good road. Everywhere jaga jaga, everywhere scatter during Lucky Igbinedion time. Na that time, na Ize-Iyamu be the under square master. Na all of them do that matter. That time they were sharing the money. They were sharing the money. They empower Agbero then, which was Bob Bizua. Bob Bizua was the chief Agbero master. And na then, na him dey in charge of those CDA then. Obasa, Lucky Igbinedion regime with Ize-Iyamu regime, e come pass. Na then the rest come come. When Oga Osho Baba come come out, the short man wey God still bless, wey do well, e come. Na he empower Agbero again. Na he empower Bob Bizua younger brother they call Kabaka. He empower am to become the second Agbero in town, the chief Agberoism of the land. He was the chief custodian, and na him dey come dey the back behind all the CDA activities for Benin. And it was during time of Oshiomhole, it was also stomach infrastructure. Stomach infrastructure, the party leaders were getting fatter, they were building hotels, they were buying houses all over the country, but yet there was no good development apart from road and school. Even the road, they inflate the price by 200%. We have all the facts. Everything, we get all the evidence. So that one come pass. Na God come bring man wey they call Godwin Obaseki, wey he talk say na so he want am. Make we pick this call. Handsome people, beautiful people, handsome people, Edo people, they are beautiful people. Edo people, they are handsome people. Yeah, my people, my brothers, my sisters, una good evening. Una welcome. I welcome una come today's show. Na day 4 of Ask Dem Question. Way forward. Una welcome. Una good evening. My brothers and sisters for Nigeria, for Obodo Oyibo. Oh, make I play. Oh yeah, make I play again. Make I play, make I play, make I no vex, make I play. Oh yeah, continue. Edo people, I say. So, professional people, I say. Make we play small. Teachers, they are saying. You know. Market women, they are saying. Market men, they are saying. Taxi driver, they are saying. Bus driver, they are saying. But their body are saying. Oh, Obaseki, Obaseki, Ogba. Revolution now in Edo State. Ogba. Beautiful Edo people, handsome people, beautiful Edo people, Hey. Handsome Edo people. God has given us the life. Oh, na so, my people, na so. Make the music, make I read the music small. Una good evening. I welcome una come today ogbonge show wey dey call Talk Am As E Be. We dey ask dem question, the way forward, day 4. So my brother, nothing dey happen. Ebo dey, ebo garodo wey wedding after marriage or court me. So we go dey put mouth for wetin dey ground, my people. We wan dey ask dem question. Make dem dey tell us wetin dem don do for ground. Wey be say dem dey still dey fight, wey dem no wan let people hear word. Election no be do or die affair. Na wetin God don talk, na im wan stand. I know say people dey vex for me now, say, "Apostle, wetin dey happen now? Why dey talk about politics?" Those people dey accuse me, they themselves. I no sure say they know wetin they dey talk, because God himself na politician. You know why? Say when the righteous rule, when the righteous is on the throne, the people rejoice. Now, since the righteous man dey throne for Benin, we dey see am, we dey happy, there is joy, there is happiness everywhere, development dey everywhere. And some people say they no want am. That's why we dey tell them say, as men of God for the city, we get say for ground, and we get right to talk, to put mouth for wetin dey happen for Nigeria, even for Obodo Oyibo. You hear me? A community where good people for keep quiet, na armed robber will become their chief security officer. You know wetin that one mean? And we no wan take any chances at all. So I dey see all my father, I dey see everybody, una welcome. Abeg, as you dey come, make you just dey press the share button. Very soon the line go open. Today na the way forward. Today na the way forward. But I fit bring put my mouth for some area, then we go open the line. Way forward. Wetin you wan make this Obaseki do for the next 4 years? No tell us wetin he never do. Tell us wetin he don do, and the way forward. Na that one I want. Two, make you no curse anybody. Make una no bring social media presenter come here. Eranomigho, una no carry am come here, because this show no be for them at all. This platform no be for them. And those of una wey wan call, abeg, make you just summarize wetin you wan talk in less than 4 minutes. 4 minutes, take tell us wetin you wan talk. Once you just pass 4 minutes, no vex, we go cut the call. You understand? So just gather yourself, tell us the point, tell us the area wey you know say Obaseki for fail, and why you feel say he fail. You give us the evidence and wetin you still feel say you wan make he do for the next 4 years. Why? Because na progressive movement na we dey, so nothing dey happen. You know why? This is my real face. I no care to know wetin dem dey talk, anything they like. Some say, "Oh, Obaseki don bribe me." Me, I never see Obaseki for eye. Na only television now dey see am. But just that me, I get up now to support the great man. Oviedo Mehin. So anybody wey wan make contribution, use pidgin English, no too speak Benin, because other people dey wey no dey hear Benin. Use pidgin English, because na pidgin English platform. No insult anybody. No insult anybody. Tell us your mind. Go straight to the point. Na so e be, because God no dey talk anyhow. So before you bring out any statement, make sure say that your statement get fact, e get evidence. No come here come tell us na wetin you see for telly. As far as your eye no see am, you hear am, abeg, no carry the matter come here, because this platform na talk am as e be. My name still remain Apostle Alfred, AKA No Shaking. Why? You know why? Because God dey our side. We no dey fear anybody. Who dey threaten to kill person, he leave your head for house. He leave your head for house. Who dey threaten people? Oh, I wan kill am. He no leave here to house now. Ah, he no leave here to house now. Na true be that. You wey dey say apostle wey dey come kill you, you leave your own hair for house? No. Your woman, I beg you leave that matter, joor. Wetin? Na gwa na gwa. Do yari Asevenia. No talk, make you no talk. Na things just dey spoil. So we dey talk, we go talk, and we go dey ask all of the question. This evening, matter full ground, the way forward. We get 10-point agenda wey we wan present to Obaseki this evening. So as una dey come, make una dey share am, because Oga Obaseki go hear this thing. We no dey look anybody face. Who know say he no like wetin we dey do, make he go look for something, another thing take go do, make he go hide himself. Who does? Una don start to dey call. Oh yeah, call him. Good evening, sir. Hello, sir. Yeah, good evening, sir. Yeah, go straight to the point. Tell us the way forward. Yeah, good evening. Oh, okay, sir. I just pray make Obaseki win. Why? Because if Obaseki win, I beg, make una help me tell Obaseki that airport road, that airport road wey go come out for Ekewa Road. If he go fit tie am, go come out for Ekewa Road, we go too happy, we go too appreciate am because of the support wey we get for am. Okay. Okay. Noted. That be my. Noted. You go hear am. Okay. Noted. God bless you. Okay. God bless. That's the first caller. God bless you. So, my people, e get question wey I ask some men for Benin. Maybe una don forget. Some of us no dey forget. During former Lucky Igbinedion regime, he empower Agbero. That time, Bobby Isua be the reigning man for town. That time, Agbero was the order of the day. At that time, it was the season of I chop, I chop, no infrastructural development. Every other thing of stomach infrastructure, there was money to spend. Everybody was enjoying, but there was no school, no good road. Everywhere jaga jaga, everywhere scatter during Lucky Igbinedion time. Na that time, na Ize-Iyamu be the under square master. Na all of them do that matter. That time they were sharing the money. They were sharing the money. They empower Agbero then, which was Bob Isua. Bob Isua was the chief Agbero master. And na then, na him dey in charge of those CDA then. Obase, Lucky Igbinedion regime with Ize-Iyamu regime, e come pass. Na then the rest come come. When Oga Osho Baba come come out, the short man, wey God still bless, wey do well, e come, na he empower Agbero again. Na he empower Bob Isua younger brother they call Kabaka. He empower am to become the second Agbero in town, the chief Agberoism of the land. He was the chief custodian, and na dem come dey the back behind all the CDA activities for Benin. And it was during time of Oshiomhole, it was also stomach infrastructure. Stomach infrastructure, the party leaders were getting fatter, they were building hotels, they were buying houses all over the country, but yet there was no good development apart from road and school. Even the road, they inflate the price by 200%. We have all the facts. Everything, we get all the evidence. So that one come pass. Na God come bring man wey dey call Godwin Obaseki, when he talk say na so he want am. Make we pick this call. Good evening, sir. Hello. Yeah, good evening. Reduce the to listen to us, sir. I have reduced it. Yeah, God bless you, sir. Make your contribution the way forward. Okay, the way forward, we are truly in support of Obaseki. Okay. But the major thing is that, like somebody have earlier mentioned, this road from Airport Road to Ekenwa Road, that link road from Airport Road pass through Ewodia to Utagba to Ekenwa Road. If they can help us with that road, I think that one is beautiful. Okay. Noted, sir. Please just carry this message down to the governor. If he can do it, we appreciate. Okay, sir. Noted. Noted. Thank you very much, sir. So, Okay. Make the call dey come. He wanna just tell us the way forward. So when Oga Obaseki come come, he come say he no want stomach infrastructure. He want developmental infrastructure by developing the mental capacity of the people, using their head to think very well. Na I tell them say this time I don't want professional Agberoism in town. All I need is development. Na dem dey fight am for. Some of them say they don't need technocrats. According to them, they think they want politicians. The million politicians, the ability to share the money and let everybody eat and die, but no development. But this man say, "No, I need development for the state to build for future generation, so that generation yet unborn, they go see wetin dey ground." And the man don dey lay that foundation. And some people say they no want am, but we dey say this election na between light and darkness. So Oviedo making and light must prevail. Why? Because we can never go back to the days of stomach infrastructure. We can never go back to the days of let's share the money, let the people go and die. No, we are not interested in that. There is a man on ground working, and the work must continue. Let's pick this call. God bless you, sir. Yeah, God bless you. Make your contribution, sir. Pardon, sir. Yeah, Obuta. Apostle Baba, la we ma la jare na, because my kata ma we ma when ma go we go on live. Go ahead. We're already on Facebook Live now. Make your contribution. The Facebook. Yes, yeah, we're live now on Facebook. La Baba de ninu yare Facebook ye gu na na wota de ninu yaro. Apostle Alfred. Apostle Alfred Odion Uyinosa. Okay, wait. Yeah, God bless you. So, the way forward. So, we don holistically, we don put light. We don dey talk since on Monday, today na Thursday. Now, the way forward now, sir, we want from our own, we don sit down, we don put set light. We know say this man go finish, we go back. Now, a good fire service in each local government. We get 10 agenda we wan give our brother. 10. Number one, na make Oga Obaseki make e build fire service for all the local government for Edo State. Yes. Igbobaka, Ego, fire service go build am for all those local government area. Very, very important. This one na the first thing we wan make e do for us for Benin City. Number two, make e rebuild all the market wey dem burn, wey we know, wey fire burn for Benin, and I know say e promise the people say e go do am, but because this disturbance, e never fit get time to do am. But we know say e get plan, so we dey remind you now, Oga Obaseki, make you try rebuild all those markets. We know say you get plan for them. We know how you want to turn am to upstairs. We dey aware. So, sir, Obaseki, put hand for those markets wey don burn, wey you wan upgrade. Do am as soon as possible. So, in your second tenure, let this thing be your first priority, so that our market women wey rain dey beat, they go comot for inside rain. We know say you go fit do am. That is number two agenda we wan give you. So, mo pick this call. Yeah, good evening. Good evening, man of God. Yeah, God bless you, sir. Oh, we're live in here. Yes, we are live now. Make your contribution in less than 5 minutes. Straight to the point. Okay. So since over 3 days, I'm trying to reach you. Hello, sir. Go ahead, sir. We are hearing you. People are hearing you, sir. Hello? We are hearing you, sir. So, network wahala. Number three, mona dey take note o. Number two, anybody wey wan call in, just dey follow the sequence. No bring Eranomigho matter come here. We no want am. Social media press, don't bring it here at all. We are not interested. Then just tell us wetin you wan make Oga do for the next 4 years. Just tell us. And if you tell us say he never try, give us evidence to show say he no try at all. And the things wey you wan make he do, tell us. But no insult anybody. That's it. Number three, me, we want make Oga Obaseki no go say for the next 4 years, make e build feedback center where the people fit come, where people fit dey talk, dem fit come dey let their complaint, dem fit air their mind, wey dem fit give am counsel, wey dem fit give am some suggestion for this land. Na we want make Obaseki make e build that information center, make e build am. God bless you. Good evening. Take all the glory, take all the honor. Our viewers all over the world that are yet to connect to this. God bless you. Reduce the volume you are using. And help every one of us. So, please, whenever you want to call in, reduce the device you are using to watch, listen to us. Just reduce it so that we don't cause unnecessary distraction. As we have said again, so we want Obaseki, we want make e build feedback center where people fit come, they come, they speak their mind where dem fit still advise am, where dem fit still complain, and where dem still give am suggestion to move the government forward. Make we pick this call. Yeah, good morning. Good evening. Yeah. Hello, hello, sir. Good evening. Yeah, God bless you. Good evening, sir. If una like, una attack the phone, e go work. I mean, if they like, they no reach, e go work. So that one na the number 3 thing wey we wan make Obaseki build, make e build feedback center, so that where people fit come dey lay their complaint, air their mind, and wey dem fit still advise the government, give us some matter wey dem fit still work on. Then number 4, okay. Hello. Na wow. Make una call direct line, just call direct. Hello. Hello, good evening, sir. Yeah, good evening. God bless you. Make your contribution a way forward. Okay. Since over when I dey watch your program, you only dey try. God will bless you. Amen. God will reward you. Amen, sir. So my contribution for this your program, me our Obaseki make e work. Okay. When Oshiomhole dey power, na him dey mobilize the Atori Kabaka and everywhere. They go dey destroy human market, destroy everything wey Oshiomhole dey power. So now make dem no disturb my brother Obaseki, make e work for complete 8 years. Make dem no dey disturb am for complete 8 years. Make e finish him job. Make e just finish him job. All right. Thank you. God bless you. Make e go complete 8 years. When Oshiomhole rule for 8 years, nobody disturb am. Okay. Make Obaseki rule. Make dem no disturb Obaseki, my brother. Make e work. Okay. Thank you, sir, my pastor. God bless you. Amen, sir. Thank you, sir. Yeah, straight to the point. The number 4 agenda wey we dey give Oga Obaseki, no go say the good head. Make una hear am. Government should ensure that every new government, every new administration should start their work from where the previous administration stop and start building from there. So we dey tell Oga now, we dey tell all the government wey dey come into power, make dem continue from where the previous administration first stop, make dem continue from there, make dem no start new project. Yes. Good evening. Yeah, hello, good evening. Please just call direct line. The WhatsApp may not be correct. Because of the network, just call direct, please. Me, I'm, you know, just call direct. So, as we first talk for number 4, we wan make government make dem ensure say the new administration, before they start any new project, make dem go complete the old project wey e dey ground. Make dem continue from there. We no want to see old abandoned project. We no want to see am again for Benin City. All the project wey other administration don start, make dem complete am. Make dem no dey put am for new one wey be say the old one dey, they never complete am. We no want that one again. So as you dey come in, where the other man stop, continue from there. That what they call development. God bless you. Good evening, sir. Yeah, good evening. Yeah, God bless you, sir. Good evening, sir. Reduce the device you are using to listen to us, sir. Yeah, good evening. I'm calling from Germany. Yeah, God bless you, sir. Reduce the device you are using to listen to us, sir. Hello? Hello, sir. Yeah, thank you very much for your program. Now, it's very, very interesting. Yeah, reduce the device. So we use this opportunity to encourage you more to do more job for the current governor. All right. Because those guys that are making noise up and down, Ize-Iyamu and so-called, they are just a trust. They don't want the progress of that state. They are only fighting for their own personal interest. And I pray God to give everyone of you the opportunity and the wisdom to make the governor get the second term, you know. All right, thank you, sir. What is important for this, for them to go and mobilize people so that they will vote for him, to make sure he get the ticket of APC. Okay, sir. Thank you very much. God bless you. Amen, sir. So, abeg, when you wan call in, the device wey you take dey listen to us, reduce the volume so that make e no dey make noise for background. So, number 5 things wey we wan make Obaseki do as e dey come back, because e go come back. E go come back. No be by power, but God, who God don talk, na him go dey there. The will of God must break forth. Now, the number 5 thing, government should ensure. So me wan make government build, make dem build a strong maintenance culture. Strong maintenance culture to see that all the road are maintained around the entire state. God bless you, sir. Hello. Yeah, God bless you. Good evening, sir. Hello. Hello, yeah, we're hearing. Good evening, sir. Good evening, sir. Yes, sir. I'm very happy. Okay. Very happy for this your program. And for the first two, this thing you said, like the fire brigade and the market, is very essential. I'm very happy for that one that you are putting forward. Yes, sir. And then number 3, I want to ask this question. The center park that he is building now, are they going to make a cover for the whole park? Do what? Please, sir, we should add that one to your agenda, please. They are going to do what? I did not get that. The market, I mean, the central park. Yes. So the central park. Yes. That is building now. Yes. I hope there's going to be cover, a shade, so that everybody there will be covered anytime they are in the park. No, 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 it's not possible. Just add that one to your agenda, please. Okay, but that one is, anyway, we'll let them know. Maybe the government have plan for that. We'll find out. We'll find out. Okay, sir. All right. Thank you, sir. Thank you, sir. All right, thank you. Yes, sir. All right, thank you. All right, sir. We are all. So, as I've said before, the maintenance culture, Governor Obaseki should ensure, make sure say he build a working system so that maintenance culture, so that the road, they go dey maintain am, then school, all the hospital, make dem dey maintain am, make dem dey upgrade am, then all the street light, the one wey dey street, wey dey for express road, make dem dey maintain am. Because if you fit get that agency, wey dey call maintenance agency, their own na to dey maintain government property, all the school, they know where they dey bad, they know where they need to upgrade, they know some of those things wey dey bad. So if Obaseki fit raise up, our own be say we dey try to tell am now, make he raise up this maintenance agency. We call it maintenance agency. Some of those lazy youth dem fit work for that department. We have so many boys, Agbero wey no even go school, they can work in that department. They go dey part of those maintenance culture. Their own be say if they dey there, their own na to make sure say things dey work well, they also to be like the street light. Their own to make sure that they monitor am 24 hour, make the light dey work. Then the clearing of our express road, the clearing of those side drain, gutters, they make sure say at least once in a month they dey remove all the dirty, they clear the place. So this one na the agency we wan make Obaseki set up as soon as possible. Maintenance agency, maintenance agency. So na dem go dey maintain government property. Even if the property go dey Yokodomo, they go set up people for those area so that all the road for Benin, we no go dey see grass, all the gutter, we no go dey see sand, we no go see cellophane, we no go see all those market, we no get throw dirty. Now this maintenance culture, now they go dey waka for market 24 hour to ensure say all those of our market, we no dey throw dirty anyhow, and they go set up what we call mobile court. Those mobile court, anybody wey they catch put dirty for gutter, you don't need to go prison. E go enter the gutter, e go clear the gutter from the beginning to the end. That is the thing with the suggestion I come by the mind of God we dey bring come out. So Governor Obaseki set up a maintenance agency so that na they go dey maintain the road. So as the road dey spoil, you know, we never need to wait make e spoil finish. Quick quick, they dey patch am dey go. Make you get a reputable construction company, enter MOU with them, and you are good in that area, so that their own na to dey maintain the road. Now also look for electrical department people. We get them for engineering and we get them for government house. So now those people go make sure say light dey 24 hours. Whether diesel dey or the bulb, that one na their work. They go set up on that department. Their own na to make sure say no grass dey grow for road at all. No grass dey grow. All the gutter they dey clear am. So you see all these people dey say, "Mama collect your ticket." They will be engaged. And you give them, put them under good salary scale. So all those stomach infrastructure go die natural death, because every week you dey pay them, every weekend, every Saturday they come, you pay them their salary, and things will move on. God bless you. Hello, good evening, sir. So when you are calling, reduce the device you are using. God bless you. So na this maintenance culture na we wan make Governor Obaseki set up as soon as possible. Maintenance agency. So we dey stress am, maintenance agency, as soon as possible, make e set am up so that make dem dey maintain government property. All those years wey be say dem just build road finish, e no concern dem. Dem build school finish, e no concern dem. We no want am again. So that na to set up security for all the schools. Then the indigene, the people for that area, dem suppose dey set up monitoring committee, because governor no fit dey office, e go still come dey come your village. No, anywhere government property dey, make dem set up neighborhood watch for that area, make dem begin dey watch, dey safeguard government property, because na for us, no be for government. So na so e dey be, and we go dey talk am for here. Na so e be now. By the grace of God, God dey give us idea, and we go dey suggest am to the governor. God bless you. Hello, sir. Yeah, God bless you. Good evening. Reduce the device you are using to listen to us. Hello, sir. Good evening, sir. Good evening. Hello. Hello, good evening, sir. Good evening, sir. Can you hear me? Yes, go ahead. Reduce the device you are using to listen to us. Okay. Hello. Yeah, go ahead. We're hearing you now, sir. Way forward. The network. So na so e wan be now. We dey set them up. Government make start to dey set them up so that all those boys, they go get work tire. Number 5, we want to make government ensure proper monitoring of every project. Okay, mo pick this call. Yeah, hello. Hello, sir. Yeah, God bless you. Good evening. Make your contribution. Hello. Good evening, sir. Good evening, sir. God bless you, sir. Good evening, sir. Sir, I just dey listen to, I just, the place say you first travel come Europe before. Na wetin dem just dey do for Europe, na you just dey talk about so. Because everything, government no fit do everything. Na me dey see local chairman, all those, we no know wetin all those our chairman, all those our local chairman dey do, all those clearing of road, all those clearing of gutters, take away the dirty and all those things. Na the work of all those local chairman work be that. Those one no be Obaseki work. Me, I no know wetin all those one dey do. Na those one dey cause, na those one be the problem wey people dey talk say Obaseki no dey work. Na so dem suppose to dey do am. Na so dem dey do am for here. Every city get their local government wey dey construct the road, wey dey take off the gutter, wey dey clean the road, wey dey paint the road, wey dey maintain everything for here. But our own, dem go just dey there. Me, I no know wetin dem dey do. I no just know wetin dem dey do. At the end of the day, dem come dey talk say Obaseki no dey try, government no dey try. You wey be the local chairman, wetin you dey do for that place? Na just to go there. All right, the network still dey bounce. So God bless you, caller. So we want to ensure that government should ensure proper monitoring of every project in the state to ensure that are duly carried out, so that they carry out the project well with quality materials, which we know Obaseki has in the travel there, but I no wan praise am, but dey trash more. So we dey want to re-echo am, the things wey e need to do. And any individual or group of person wey dem give work to, wey come go change the contract, make dem carry am go put for prison, carry family go put for prison, dem go refund the money straight. Everything. If dem give am 3 billion, e go pay that money first, e still go jail, so that through this means we go fit stop corruption for that area. Another thing wey I also talk so, make no politician share money on the day of election, starting with Governor Obaseki. Yes. Make e no allow any of him boys share money on election day. Yes. No wrapper, no wrapper, no salt, no pepper, no Maggi. Make dem no share anything on election day. No share anything. In fact, as you dey campaign now, no share anybody anything, give anybody. Thank God, we dey tell you now. No share pure water, no share anything. Just go there, tell them this is what your manifesto, and things go manifest for Benin City. So na there, that's the only way we fit take stop corruption for within election period. This don dey tell to say scratch my back and scratch your back. We no want again. We no want scratch my back and scratch your back again. We no want am. So, and as governor, as you wan dey campaign now during the election, abeg, no share anything for field. No share water, no share coke, no share rice, no share wrapper, no share salt, no share beans. Because when you do am, you automatically dey buy the people consent. At that particular time, anything wey you get that time no go make sense. So allow the people vote willingly. No, you no need to give anybody salt and pepper. We no need that again. The era of salt and pepper, e don pass. When e be so, na we share salt and pepper, na that na we chop for 4 years. So we no want that again. All those 2,000 naira, no, make dem no share am. Make dem no share am. Make dem no share am. So na so we wan do am. So we dey bring out all these suggestions. I wan make government make e ensure say dem provide street lights, street light in all the adjoining streets within Benin City. Make e provide street lights. Both for village. Both for village, the money dey. Both for those money wey be say dey collect from, you know what I talk now. Make dem begin to exchange street light. You know what? But once everywhere light up, development go dey well. And things go dey move on the way suppose be. All these are the way forward. So anybody dey call in, tell us the way forward so that we'll forward this video to the governor. They go see am. God bless you. Good evening. Bless you. Good evening. Amen. Good evening, sir. May God bless you. My name is Evans Emmanuel. Obokian, sir. Domo, sir. Ọchọma. Saloba na ọfịa gbuwe. Isi aba. Ehe, Obaseki nọrọ governor igwe gbe ya ma ya dịba anyị. Yes, sir. N'ụda Edowa managharị kpa agha rubi. Ehe. Egbe ya ma ya dịba Obaseki ọ bụ soro ụlọ ikpa. Yes, sir. N'ododo ledo inima. Yes, sir. Ini Jesu. Ise. Ọfụ egbe n'ọgba dịba wa ya gwe wa ya. Tọgba. Tọgba. Bye bye you. God bless you, sir. So, na so e be. Well, very serious this evening. Way forward, as you dey call, dey tell us the way forward. The way forward. So, these are the things wey we want make governor just put your hand quick, quick. Make dem provide street light for all the street for Benin. No be only for Ogbon Lagos Road. The one dem put for Ogbon Lagos Road, e no light one day. That's true. God bless you, sir. Good evening. Yeah, good evening. Good evening, sir. Yeah, I thought I'm watching something live now. I don't know if it's a recorded one. No, we are live now. Live on Facebook now. Okay. You're on Facebook now? Yes, sir. Live. Yes, sir. When will it come out from the television? Because I'm watching one now on the television. Okay, that should be the one of yesterday. Yeah. What is the topic for today, the one you're doing today? Way forward, day 4. Ask them question, the way forward, day 4. Okay, way forward, I think I'll be listening to you. There's something I want to say. You're doing a very, very beautiful job with Akpo. Yeah, Akpos. But before I go on, my name is Osayi. Good evening, sir. Can you hear me? Yeah, we are hearing you, sir. Good. I want to, this is my opinion, imbibe a little objectivity in the program. That is, by trying as much as possible to give all callers equal attention. Okay, sir. Did you get what I'm saying? Yes, sir. Yes, sir. Noted. Noted. Yeah, equal attention, because somebody who made out time to call, that's the reason. Okay, sir. So whether the person is to or not, try as much as possible to share equal politeness to the two sides of the coin. Okay, sir. Did you get what I'm Yes, sir. Yes, sir. Noted, sir. Having said that, the issue is not between, to my understanding, it's not really between Oshiomhole and Obaseki. The The problem is between Obaseki and the so-called professional politicians who are only there for their selfish interest. And this selfish interest is to the detriment of the Edos. So I cannot imagine where somebody will be in government for 16 years and it will come out to say that it will function. Somebody did not function after 16 years in various positions is now coming to say that somebody that is coming out for the first 3 years, that that person has not done anything. So some of the time I see our people or some of our people to be very shameless, irrespective of maybe the school they claim to have attended. I know most of us are with certificates. We are not really educated as it's supposed to be. Because a rational being cannot come back after 16 years of serving in various positions to attack somebody who just came in less than 3 or 4 years, that he has not done anything. So it's only unfortunate. Can you hear me? Yes, we are hearing you, sir. So it's only unfortunate. So keep your good job up. As I said, try as much as possible to listen to the other side and also use it to correct what is on. Okay, sir. Thank you. Thank you very much, sir. We appreciate you, sir. Yeah, Thank you, sir. Bye. Yes, sir. Yeah. So, noted. All call protocol observed. So, all right, let's pick this call. Yeah, good evening. Good evening, Apostle. Good evening, sir. Good evening, everybody. Welcome, sir. Good. So the calls are jamming. Maybe we'll be using the line direct. No need to be calling the WhatsApp call. The WhatsApp call is jamming. Please, if you want to call, just call straight direct. Please. See, the WhatsApp is jamming. So please. So we want to ensure that governor make e make sure say they set up monitoring committee wey go dey monitor all the project for Benin all over the state, wey go dey monitor all the project so that the people they give the job, they go fit do am well. And any individual or group wey e give the work so wey no gree do am, make the person go jete. Yeah, good evening, sir. Hello, sir. Yeah, God bless you, sir. Good evening. God bless you, sir. Amen, sir. Sir, I think I'm live. Can I contribute my one, please? Yes, yes, sir. Go ahead. We are live now. Okay, sir. Anyway, let me first of all kind of say hello to you guys and you and Okpa, of course. Yes. You are doing a great job. May God Almighty bless you. Amen. See, you see, I just want to like contribute based on one. There's a caller that said something about local government chairman, even councillor. We all should understand government is a collective effort. Government is a collective effort. Like me now, I'm from Uhunmwode local government, right? Uhunmwode local government, we have chairman, we have councillor, we have all these people. So I think every one of them should put their, all hands should come on deck. All hands. It's not only Obaseki. Everybody just shout Obaseki, Obaseki, Obaseki. What is the job of councillor? What is the job of a chairman? All these people, they have duty, and I hope that sometimes I just surprised, like, did they even know their duty? Did the councillor know his duty, or did the chairman know his duty? Because these are guys, these guys, they have our chairman. I live in London. In London, we have an MP. We have an MP that presides over your affair in your area. You get what I'm saying? So please, this is my contribution. My contribution is all councillor, all chairman, they should wake up from their sleep. They should all wake up. They also have duty. They have duty to play. They all should play role. You get what I'm saying? Yes, They all should play role. It's not about only Obaseki. Obaseki cannot be in my village. Obaseki cannot be in your village. That's the duty of the councillor. That's the duty of the chairman. They should all work together as collective effort. to make the Edo State government great. Thank you guys for your job. God bless you. Let me give room to other people to contribute. Thank you, sir. Thank you, sir. So, all suggestion highly appreciated, noted. So, my people, number 8 agenda wey we dey give Governor Godwin Nogogase Obaseki. He need to try well well. All those market women wey be say him promise money, make he try go see all those women. Tell them say, see the reason why he never fit come fulfill the promise, or whether don fulfill am, we don't know. So make him still meet them. Make him meet them. We know say no be him put fire for market. We know no be him put fire for market. So still meet those women. Just you know what to do now. Meet them to let them still know the plan wey government gets for ground. Very, very important. And the number 8 one was one thing wey dey put mouth, make ensure say worker salary and pensioner salary are well duly paid. We know they don dey try for this area since he come in. Our pensioner, they no dey die again for Ring Road. And those our papa, those air military men, they no dey die for National Assembly, for House of, they no dey die again. They no dey die again. So which means he actually dey care for the people, because when you get a working institution, things go dey develop coole. Things go dey develop. So we believe say na this man na dey try to build a working system, but e no go fit dey everywhere. So some people dey say e never dey work, e never dey work. Now make you go move round. At least even witch for Benin know say this man dey try. Even witch, even Satan himself, Satan know, even Satan himself know say this man dey try, dey do him best. So, but you know say Rome, they no build am in a day. Like that caller first talk before. How you expect man wey dey government for 16 years before, now dey accuse person wey dey for 3, wey don do 3 years, he never do anything? You know something, that one na witchcraft. That one na witchcraft. That one na witchcraft. That one na big witchcraft. So wetin we dey talk now na technocrat. Now we want people wey go school, wey get intelligence. Na dem na we want make e come pilot the affair of this state. And we know say by the grace of God, Obaseki go continue make e finish the eight tenure. Now wetin dey ponder me, if Buhari wey no do anything do 8 years, so wetin come stop Obaseki wey dey work to do 8 years? No, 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 no. Mo tell ourselves the truth. If Buhari fit do 8 years, nothing should no make nothing. Obaseki suppose to finish 8 years, even 16 years. Boko Haram today. Boko Haram today during Buhari regime now. People dey cry, poverty dey everywhere. No be Obaseki cause am. People wey dey go travel go Libya, no be Obaseki regime start. If na Obaseki regime, everything even reduce. Make we tell ourselves the truth. During Lucky Igbinedion regime, as everybody dey run, Oba Oshiomhole, na people dey try, dey die for sea. No be Obaseki regime. Make we tell ourselves the truth. Anybody wey run go Libya now, na the people wey be say they no want you work. Na the people wey say they no want work. That's the truth of the matter. Because yes, away boy, away alcohol, away boy. They are not plucking money in the street. All I know is that in America, all other European country, they only pluck money for street. In fact, some of them no want wash toilet for here, but they dey wash toilet for that side. Some of them wey talk say, "Hey, man, we no fit work for mortuary for here," but when they reach abroad, they go dey work for mortuary. So they go come get our boys for street where they go dey beg. They go dey beg for the street of London, beg after they come dey build house. You call am achievement, no be achievement. Now there are so many things wey we suppose do for this state. So many areas wey we suppose fit do things. And to my greatest surprise, so many Edo boys, e.g., no wan work again. Na the truth be that they no wan use hand do, they no wan use hand touch anything. They just need quick money, quick money, quick money, guy, guy. Then and this Obaseki said, "No, this is not the era of quick money. Let us see how we can utilize your knowledge so that you will fit add to the development of the state." And people say, and they say no. But some of us, they say yes. Good things must happen in Edo State. We are not going back to the days of former Lucky Igbinedion infrastructural decay. Those time wey be say infrastructural, wey be say na belle. Na that time na empower Bobby Zua. Bobby Zua, na that time Bobby Zua was the chief Agberoism. Now, Oba Oshiomhole come, he empower his own brother. Obaseki come, say he no go gree. He no want those empowerment. The empowerment wey he want now, na to empower the mental capacity of the people wey e go fit think, do something with their hand. So all these things, now we want make government put for ground. And one thing I also discover, make our government no dey favoritism. And one thing I come down about this government is that e no dey favoritism. E no dey tribalism. As e dey work for Edo, na so e dey work for Esan, na so e dey work for Irrua, na so e dey work for Auchi. So this one, that the one, na the thing. This one na the thing wey I discover about Obaseki. E no dey tribalized. E no talk say, oh, na only Benin be this, I work for only my area of South South, I no work for Southwest. No, e dey touch all this area to make sure say things dey work well. So my people, this na the time make we take join hands together by the grace of God. Make we ensure say things work out well so that this man, e go fit finish in 8 years. And I know say by the time e finish, people, some of our guys, when e travel back abroad, they will come back to Nigeria, go invest. Na so e be. God bless you. Yeah, God bless you. Good evening. Hey, Apostle. God bless you, sir. My name na Vincent Irabo from Uganda, Rwanda local government. Thank you for a good job, my brother. I mean, you are doing a fabulous work there. Yes, sir. Okay, my contribution be this for today. Make I not use too much big English take spoil this. And I dey call from Alberta, Canada. Okay, Thomas, So my contribution be this for today. Be say, yeah, in order to make this our place work, our city work, our state work at all. First of all, we need wetin dem dey call data. Okay. The governor has to be able to make sure say we get data wey the whole citizen name, date of birth, address, e go dey inside that place. Because when governor no know how many people dey for our state, we no know how many dem born, how many die, how many sick, there's no way that thing is going to work. Because na wetin every Western world dey do, na be number one. After we don be, that is a bold investment for that state. People wey no go school no go see am as anything profitable, but people wey get that basic education go see am say once we don get data, wey everybody dey see, we know how many, the population of wetin we get, the people and the number of the people wey dey the state. E dey easy for us to start from there. I hope you dey hear me, sir. Yes, we dey hear you, sir. We dey hear you, sir. Okay, yeah. So then that na be data we need am. And number two, na be say the money wey dem dey send to local government, I mean, make sure say our government make am dey very open, because nobody know how much dey go to our local government for now. If you ask any average Edo person, say how much your local government get for last year, nobody know. And we no know wetin our local government dey invest am on, apart from dem wan get all those their jeeps as we talk, which is very important. Make it very plain. You know, publish am every time for TV so that make people dey see how much dem get, and then people dem get that, we get right now to see act. And number two, na to create avenue of, you know, revenue collection, because revenue collection is too poor for the whole of Edo State. We need to find ways to collect revenue, and therefore we'll make am very plain. You know, make that revenue collection very transparent, and government go dey show am how im dey take dey spend am. And number four, you know, I mean, which is accountability anyway. Yes. So, and number four, we should be bold with investment, because our government, we no know wetin, you know, investment, we should dey do small, small investment. Obaseki, I be fan, I be number one fan, right? Im dey do very good job for things wey I dey see and wetin e dey do. We understand why e dey fight, but that's not the topic wey you ask now, na way forward. Yes, sir. So that na the way forward I dey talk. So that make dem make bold investment. How about that ring road wey dem say, you know, wey dem dey call overpass for Benin, so that make government carry our own capital, comot from inside Benin City, gone, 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 carry am outside the overpass, so that, I mean, whether na overpass, I don't know wetin dem dey call am, that ring road wey come, you know, circle Benin now. Yes, sir. Make dem carry am outside from that place, from inside Benin, go outside of Benin, so that make people now carry the development go meet that government building instead of to dey leave am for inside Benin. So this na my contribution for this evening and morning for here now, because na almost 11 o'clock for this morning. Wow. So, and for you, wey you dey do this job, my brother, I mean, I dey watch TV or I dey watch things for Facebook and TV for Nigeria. You, I mean, you are, Thank God. I mean, you are a great man to be reckoned with. Bless God, sir. You're doing the most, you know, the greatest job I've ever seen everybody Bless God, sir. Thank you very much, sir. Thank you, sir. And we appreciate. Thank you, sir. Noted, sir. Yeah. Yeah, hello, go ahead. Hello. Yeah, good evening, sir. Good evening. Yes, sir. I'm just watching one program from this Edo Way Forward. Yes, sir. Okay, you people, the program don cut. No, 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 we dey live now. Make your contribution. We are live now. People dey hear you. You are live now. Yes, sir. Make your contribution. Okay. What I want to say, sir, eh? Okay. I thank you for this program. I thank you for this program you are handling. We thank God. So, what I want to beg Edo people, so what I want to beg Edo people is that I see that this man Obaseki is working very well, and so I watch the comment. So my name is Emeka. I'm calling from. Use pidgin English. Use pidgin English. Make we dey hear. Use pidgin English. Make you flow. So I like what people is saying about the man. Okay. So please, sir, I want Edo people to back this man because I can see that. So I want Edo people to back the man. So because I can see from that Obaseki, the future of Edo people start now. Yeah. It's not the people that is gathering to share the money. The money they're supposed to use to work for Edo people. Because I can see that your children and your children's children will have a future from the foundation. Yeah. So the network is not clear. So the way forward, just come tell us wetin you want make governor do for the next 4 years and the area wey you want make the governor improve on. Just say, "Governor, this area you no try. We want make you try for this area." Talk about the broadcast. Say, "Governor, so so area wey you promise say you want do something, you never do am. Abeg, put your satellite go there." So that's what they call it broadcast. Talk am as e be. Na the area wey say we need to talk am as e be. We no dey look anybody face. So abeg, here no be where dey campaign. Here no be campaign ground. Here na the strategy to plan to call in the good development. So any of una wey wan call, use pidgin English so that everybody go hear and go know wetin we dey talk about. So all these things now we want, we don see development for now. We no wan make anything stop the development. We no wan go back to the days of stomach infrastructure. We no wan go back to the days, abeg. Me, I no join that crew to come go back to the days of stomach infrastructure. I first give una the antecedent before, and I go still talk am again. During the day reign of former governor Lucky Igbinedion, na that time they empower Agberoism, wey be say na Bob Bizua be their leader. So we know wetin happen. Yeah, God bless you. Yeah, hello, sir. Yeah, good evening, sir. Good evening. Yes, sir. Yeah, thank you for the program wey you dey handle. Thank you, sir. I wanted to know that you are doing a great job, and Yes, sir. my own contribution is that for people wey don still travel out of the country, go know say the way Obaseki dey handle things now na the right way. Yes, sir. Any government wey wan work, e no go listen to any noise maker wey wan share money. Yes, sir. And then make him try that this, if he eventually win the second term, now we pray make him enter because we like the good work wey e dey do now and the example wey e dey set for down now. Make he try do more than the way he don first do before, and then make see how he go take create job for the youth, because Edo State, because of all this killing of all these things, I feel say then too much job no dey wey dey occupy our boys. So if we create job for them, we go keep them busy. E go still reduce all these things. And then Make e know any government wey dey work, e must face opposition. So na because of e good job and the good thing wey dey do, na dey pain those wey no fit do am, na make dem dey fight. So make e no listen to them. Hello? Yes, sir. We dey hear you, sir. Make e no listen to them because we wey still believe in God, we still dey pray for am, make God help am. Yeah. And then make e no be government wey be say go speak word, e no go keep to im word. Because when you speak like that, heaven go honor am. So e go be when e give promise, make e keep to im promise. The one wey no fit do, make e no talk about am. 4 years, 4 years too small wey go take do work wey full ground for Edo State. Plenty work dey, but if e fit set some mark down now, people wey dey come go fit still follow am. Yes, sir. Yes, sir. So and then make e try, if we dey give appointment too, make e no give appointment based on say people wey fight for am, wey no qualify. Look for people wey dey qualify for the job, so that when they reach there, they go know wetin they dey do to also help the state. Because if e dey spoil am, na im name they go take ring bell. That's true, sir. So, because if he continue the way he is reasoning like somebody wey like European or civilized country politician, na so you dey see am when he go dey, the way he dey behave. So if you follow that footstep continuously, I know the heat dey on am because of opposition and all this thing, but make e concentrate, make e no let anything distract am. Okay, sir. At the end of the day, those one wey dey fight am, they will come join am if you no follow them. So na my own contribution be that. Thank you, sir. Job opportunity for the youth, e dey very important. Okay. And then when they give employment, those wey qualify for the job, dey very important. Okay, sir. And then make no say because this one na my brother, my sister, give job to person wey no sabi, wey no fit do the work. So if you fit handle these three things, God out for heaven. Thank you, sir. Thank you, sir. Yeah. God bless. Yes, sir. Yeah, hello. Good evening. So, my people, by the grace of God, so Governor Obaseki, you know say people wan go back to farm now. I wan make you address the issue of Fulani killer squad for Benin. I wan make you address that matter very quick, quick, so that our people fit go back to farm. Because all these Fulani terrorists, they dey kill people for farm. People wey just suppose carry farm, they go dey kill them for farm. So Governor Obaseki, I beg, make you no show favoritism for this matter. I know say the reason why you no dey gree fit talk because say you dey APC, so you no wan offend your oga wey dey up. I know say like say you dey opposition, you for don fit tame this thing. Me, I know. With the spirit of God in me, I know you for don fit handle this matter. But because say you dey the same party and you know say your oga na him be their grandfather, so you dey try to use wisdom. But we dey say, nah, leave Oga Bubu for Abuja, because if anything happen for Benin, e no concern them for Abuja. They go only protect their own interest. So, Governor, abeg make you try protect the interest of Edo State now, the Edo people all over. E protect them so that as people dey go back to farm, make all these Fulani no go dey kill them again. Make we quickly address this matter quickly, Governor. Yeah, hello, good evening. Hello, good evening. Yeah, good evening. God bless you. Make your contribution. Where are you calling from? I'm calling from Ireland, so my name is Ruth. Okay, good evening, Madam Rose. I'm from Edo State, so my own contribution be say Obaseki dey really dey try, which we really appreciate how wetin we do for Edo State. Wetin we really want Obaseki do for we Otuo people, which is Owa East. We no get light for like 5 years now. We no get light for Otuo. So if Obaseki go fit help us out for the light, I think that one go dey very nice for us, for we Otuo people. Okay. Noted, ma. Hello? Yeah, we dey hear you. Go ahead, ma. Yes, yes, sir. So if you go fit help us with that light and our hospital wey dey for Otuo, e no dey work for many, many years now. So if Obaseki go fit help us, because if somebody dey sick now, we dey carry the person dey go maybe Auchi or Afuze or Benin, and before person reach that side, person go fit die, you understand? Yes. So abeg, if you fit help us with light and help us with that hospital, that general hospital, we go really appreciate am. E dey really dey try, which God go bless am. So na be my own contribution. Thank you. God bless you, ma. Noted. You go hear, the governor go hear. So na so e dey be. Make we dey climb am. We know say governor, na me, Apostle Alfred, with my brother Akpos, we dey send this message to you now. Make you address the issue of Fulanis wey dey kill Benin, wey don dey kill people for Digwetua, for Otuo and other area. So governor, forget sentiment, forget say you dey APC, forget am. Make you protect the interest of the people quick quick, so that our mama, papa fit go back to farm now. And anybody wey get cow, I fit call their name, make you dey hear, you know. We fit call their name. Some members of assembly, both past and present, governor, past and present governor, the big big men for Benin, or they call them Bobizwa, Igbinedion, all of them dey get cow. Some of those people, former House of Assembly, dey get cow. So even for Uniben, cow dey inside Uniben. You know why? Because na the VC, former VC, na dem get the cow wey dey Uniben. No be Buhari carry cow come Uniben. No be Buhari carry cow come Uniben. So na our Benin people, the VC, the former VC na dem, because na dem get cow wey dey inside Uniben. Now if you get go Okada, Igbinedion cow still full Okada, and they employ Fulani people wey dey take care of all these things. So Oga Obaseki, abeg, this message, make you quick quick take step now. All those people wey get cow, call them to order, make dem build ranch for their cow, because cow na personal business. So make dem take care of their personal business. Make dem no use their own take dey spoil another person own. You know why? Because cow no fit give, no, cow number one no fit give food. Cow na just protein. Even if no eat cow, we go eat goat meat, we go eat chicken. Rabbit dey bush, we go enter bush, we go dey kill rabbit, squirrel, we go look for squirrel chop. We must eat cow. So for the sake of development and peace for this country, for this state, Governor Obaseki, abeg, I wan make you carry searchlight look this matter, remove sentiment, ensure say you call these Fulani terrorists immediately, call them to order. And I know say these people no fit get right to enter any local government without the permission of the Odionwe and some of the elders for that area, which is the truth. And by the time the elder don collect one cow for their hand with about 1 million naira, so it is finished. So these people can begin to kill. So governor, abeg, call these Fulani wey dey kill people for Edo State, call them to order immediately. I know say you don dey try to address am, but you never try address am well the way you suppose address am. Me, I go tell you, you don dey try, but you never try for that area at all. You never try. So abeg, put light for this area so that make sure that our people fit go back to farm. We know say Edo people, we be great farmers. We be great farmers. You imagine people wey go carry 20 acres of land, dey plant corn, before you know, na cow go come, e go scatter everything. Dem go even rape women for bush. We no want that thing again. So as you dey come back for the next 4 years, make you make sure say this one na be your top priority, to make sure say all these cow wey dey kill the Fulani, make quick quick curtail them. Na the people wey dey get am, wey get this cow, make dem build ranch for them. Make dem build ranch for them. Make dem dey take care of their cow for that place. So all these wey dey carry cow dey waka up and down for Edo, we no want am again. So governor, look this area now. Even where earlier wey me dey for midnight, cow go dey fall everywhere, they go dey disturb. You wake up in the morning, you see cow poop everywhere. So they dey spoil the environment. So we know say you get mind. So abeg, look into this area quick quick, governor. Abeg, look this area well well, well well. Look this area. So make dem remove cow comot for our street. Make dem remove them comot from there for our forest. If dem like, make dem go dey waka for Abuja. That one no concern us. But for Edo, we no want them again. We no want to see them for street. So anybody wey get cow for Benin, all the big big men dey get am. No call their name before they get am. So make dem quick quick go build ranch for them. Make dem go buy land. Make dem build ranch. They get money to buy land. Make dem go build ranch. Make all those cow dey there. So that make this thing no come spoil your image. Abeg, governor, listen to wetin I dey tell you. My name na Apostle Alfred Udami Ose. Yeah, God bless you. Good evening. Hello, good evening. Good evening, sir. Yes, for sir. A job well done you are doing. Yes, sir. Before your business, my name is Edwin Igwe. So, Okay, Domo, sir. I come from London anyway. Yes, sir. The thing I want to talk about is that everybody have been saying the good work of Obaseki and what he has been doing. And the truth is that any working government anywhere in the world must face serious opposition. Yes, sir. Right. It has been established for people to see that this man is doing a nice job and doing a job. I've been abroad for some time. I have never seen where they do maybe 5 kilometers of road or any project and they start calling the head of state and the prime minister to come and commission it. It is not done. They do a job and the people get it and the people benefit from it. It's not a situation where you come to do a job and not benefit from it. But having said that, what we are looking for now is not a situation we are eulogizing Obaseki or not. But what we are asking for is that this man deserves a second tenure. Like most of us who are calling, we cannot physically come there to cast our vote under the party primaries or not. But what I want to beg people back home, the delegates, either direct primaries or indirect primaries, let us forget the money you will get today. You said it before, 4,000, 5,000, just for one day. They should do the right thing and vote this man in. Right, we know what is happening in Nigeria today. So also they did to Goodluck and they removed Goodluck. And today, Nigerians are feeling the pains of removing Goodluck. Some people are already apologizing to Goodluck, but it is too late. So I want to appeal to people back home, to those of who are resident back home, to do the needful and support this man. The other day, we heard that he is bringing light to Benin City or to Edo State. Yes, sir. The light is about being tested run now. Yeah. In this COVID-19, we understand that government only owns about 5% of jobs. The other about 95% are privately owned. So if there's light in Edo State, I think that will give birth to more productivity and more industry, cottage industries that people can set up for. Moving forward, that's what I said, and I want to leave room for other people. But then, I want to appeal to people back home to leave sentiment apart, to follow the path of righteousness and vote in a person that they know that can carry them forward. Not because these people have been there for 16 years, nothing to show for it. You are challenging somebody who just became sharp a shadow for 3 years. It is not fair. It's not fair. People who are supporting them 16 years, 18 years in government, nothing to show for it. Now, this person is just there because he's not a career politician. They are fighting him. He's not a career politician. What's interesting is the interest of my children, your children, and generation yet unborn. Yes, sir. Again, I want to tell Obaseki, because he is working, let's say he's facing opposition. Thank you so much. Thank you very much, sir. Thank you, sir. So, your contribution noted. So, see, I see the matter. So, Governor Obaseki, I beg, make you look that area. Make you look that area very well. The area of those cow, I beg, I beg, look am, forget sentiments. If you fit address this area, heaven go put your name. Your name go dey record. You understand? So I beg, make you address this issue of cow immediately. Make dem remove cow comot from our street. Because dem no fit bring cow come Benin without the permission of the leaders. Some of the Ojowe youth leaders. Na the truth be that. Na so e dey be. We dey talk am as e be. God bless. Mo pick this call. Yeah, good evening, sir. Yeah, good evening. This is Apostle Steve from Germany. I just want to make two or three contributions Yes, sir. to the topic today so that we just, and I'm not going to take time. Okay, sir. Go ahead, sir. Go ahead, sir. Yes. My contribution is that I would like Governor Obaseki to give us light, because without light, nothing can function in any developed society. Domo. Yeah, so, Domo, sir. I want our governor, able governor, to give us light, which is very, very important, because light is the beginning of life. Yes, sir. Light bring development. Light bring everything we can process. Instead of we selling cassava and they process in England or whatever and sell it to us, we can process it in Benin there, and then it can be sold there. And then the other one, security is very, very important. In any society where there's no security, there will be no investment. Yes, sir. Then number three, education. Education, he said, "My people perish because of lack of knowledge." If we are all educated, well educated, we can develop our country. We don't need any white man. We don't need American or Chinese or whatever. Before the Europeans came to Benin, there was street light. We were using oil to put street light in Benin City. Yes, sir. All the artifacts that were in Benin City that the British stole, go to London, you will see them now. It was the handmake of those they call the primitive men. They didn't. Then number four, health is very, very important. We need to work on that area where we have hospital, we have fire brigade, we have ambulance, in case somebody is sick, and then we need to have social security system whereby anybody that is working will be paying money into the social security account in case they fall sick so that they can be treated. Thank you, sir. Then we encourage indigenous investment. This is my last point. So that all people, Edo State can invest in Benin, not bringing China to come and invest here, because once the people from China outside, we can entertain other people, but let us entertain indigenous people so that the money will remain in the community of Edo or within Edo State. God bless you. That's my little contribution. Thank you, sir. May God bless you, Apostle Uyi and Akpororo. I don't know what to call your name. You are blessed. Don't be afraid. Speak the voice. God is with you. Nobody born of a woman can stand you. Bye bye. God bless you. Bye bye. Shalom. Thank you, sir. Yeah, peace. Dem no reach. Dem no reach. Na the truth of the matter. Who wan come kill us? He leave your head for house. Dem dey watch us now. He and you win your war. Dem no reach. All their family, their children for anywhere for this country or for abroad, we know them. So make dem leave that matter. Make dem leave that matter. Talk am as e be. So my people, we go dey talk am as e be. So make I quick call Akpos. Make just say e get e don dey dey say, "Hey, Epa, make I talk. Epa, make I talk." Carry your chair come. Tell us the area wey you wan make Oga Obaseki work on. Quick, quick. Tell us the area wey you never work and you want me work. My people, una good evening. You see, I just wan go straight to the point because calls go still dey come in. Now you see, one of the area wey just dey my mind as people dey make their contribution na the area of corruption in our civil service security, like the police, yes, wey dey stop the collection of money for road. Yes, before when I dey grow up, I discover say we get fear for ordinary police. When police dey come area that time, people dey fear. Everybody dey control themselves. Boys wey dey misbehave that time, dem dey discipline themselves when police dey come area that time. Yes, no be even soldiers o, police. But now people no dey respect them again. Yes, and that thing no suppose to be. So we want wey dem call the police commissioner, wey dey call the boys to order, wey dem stop collection of money, illegal collection of money for road. All those 50 naira, all those 100 naira, wey dem stop am, so that people go fit dey respect them again. Yes. And you know say respect na one thing wey dey bring value. If dem respect our security men for the state, e go bring value to them, and people go get value say their papa na police, yes, their uncle na police. E go bring value. Then when police go enter street to curtail any problem, you go discover say people go put themselves in order. Yes, that one na the first one. The second one, you know say the two parts wey we dey put our mouth is that the first one na for the government or any running government. Yes, the second one na for the political system, the general political system. Maybe the next 4 years, maybe the next 8 years, if the world still dey on ground, say Jesus never come that time. Na the issue of no more collection of money before or after election. Yes, no share anything. Apostle don talk am before. So I wan still emphasize una, no share any money give anybody. Let people vote free their conscience. And the snatching of, see, we suppose to dey shame say ordinary boys go come election ground, come snatch ballot paper. Ah, wey all security men suppose to dey on ground on that day. Wetin dem come dey do? Wetin dem dey do that day? Dem dey make am as public holiday, so everybody dey house, nobody go anywhere. Then the whole security men for a whole state, wetin dem come dey do? We go hear say na so dem, when I believe some years back, for one primary school, na so dem come dey shoot gun, people dey run, dem shoot two, three persons wey dey near our house there. One boy wey dey sell cream, dem shoot am, he die for there for primary school because dem wan come snatch ballot box. So wey government tighten the hand of security men to ensure say, in short, the government suppose to fit get power pass any which boys any other person wan go bring wey go strong pass the security of a whole state. Where you wan for go bring them? From where? Which instrument dem wan take come? Where dem wan take come? So we suppose to strengthen these security men wey government start to dey strengthen them before the election. Strengthen them before the election. If you train new set, go train them properly now, wey dem ensure say for election day, people go get free. The reason why many people no dey go out again, many people like to dey go out, but na because of dem dey fear wey dem no go shoot them, wey dem no go shoot them, wey dem no go shoot their brother. Everybody wan like vote, yes, but dem come dey use that fear dey make some people dey stay house. Yes, and so that one no good. So when the government ensure say dem tighten the hands of security men, of our police, of our force, whichever department, dem tighten them, dem train them, dem give them the good equipment wey dem need, give them, wey dem dey stationary, wey dem dey in the right position on that day of election, and the collection of money before and after go stop. We talk something yesterday say the government wey we need na no be government of politicians, na government of the people. Yes, it's not a must. You know the constitution say a government must give project to political members, political leaders. You know the constitution. So na shame say we dey talk am, na shame say dem dey talk am come out. E no dey happen for other nation like that. No dey happen. E no dey happen. We never hear say dem steal ballot paper for US before. We no dey hear am. So na shame say we still dey talk am up to this now in this civilized world wey we don dey now. So the issue of the running government, people go say na so e no give them appointment, na so e no give them contract. Na shame. So there's nothing like no government should give any political member anything like project. No, we put you there as servant, go serve the people. So if the people vote you in, they vote you because they think say you go fit do, you go fit serve, you go fit deliver. So if they no give you anything, na for you to support. Either your support should be suggestion. Yes, na suggestion you go give any leader. No be say you go dey force am. You must do am, you must do am, you must do. No, you give am suggestion. We go dey pray to back am say you must do. Wait, do am, wey God help am. So lastly, you see, the issue of information. Yes, this one na for our media. Our media. Yes, the issue of our media. The media of the state. Many times now people no dey like to watch television again. Because of lie. Yes, people no dey like to watch television again. Because dem no dey wan tell us wetin we wan hear. Dem dey tell us wetin dem want make we hear. Wey dem tell us wetin we wan hear, no be wetin dem want make we hear. Yes. So the media, government need to strengthen the hands of the media, all those TV station, all those radio station. No be to dey pass news of America, of other country only. Give us current details of wetin dey happen for the state, the good and the bad. The way e dey. Yes, the way e be. No bend am, no bend am. Yes, no bend am. And e get one thing wey I wan still put mouth again. Me and Apostle, we go market some weeks ago. We come discover say one man collect bonga fish wey no reach 100 naira. He collect am from the woman, he come dey eat am. He come dey laugh, dey go. Dem come dey say, "Ah, wetin na?" He say he dey hungry, na make am because he collect am, dey eat am. See the way boys pack people, security wey dey there, dey pack from the market. Dem go meet the man. I no say wey the man no suppose thief. No excuse to steal. But the way boys take pack, go meet am, take dey beat am, dey beat am because of wetin he collect wey no reach 100 naira fish. So just like the way dem fit take collect somebody wey thief fish 100 naira, dem beat am. Any politician wey dem catch say he thief, say he thief, eh? Beat am. Wey dem carry am come street, we no need court to dey judge am again. Wey dem carry am come street, hang am. Na street na we go for dey beat dem, we go dey stone dem. Yes, quick, quick. We go dey stone dem. Na because say people don too quiet, na go make dem dey continue. The Bible says, "Because sentence against an evil heart is not speedily executed, the hearts of the sons of men is fully set in them to do evil." Because dem no dey judge dem for the bad wey dem dey do, their heart go come dey say, "Ah, since dem no do me anything, I go still do more." Yeah. Yes. Yes. And lastly, all those boys wey dem dey say na dem dey work with this one, na dem dey work with this one, wey go dey carry arm, dem go dey come dey claim for public say na dem dey carry arm. Wetin our security men dey do? Wey police dey arrest those people. Quick, quick. Yes, wey police dey arrest them. Who give you gun? Who give you weapon? You come dey boast say na so if this one do this one, you go attack. No. You supposed to be hiding. E don dey see am like that for other world. Yes. Don dey see am like that. So na that one I wan contribute reach. God bless you. Yeah, good evening. Yeah, good evening. Hello. So, my people, you see as we dey knack am. You see as we dey knack am. The other one come television say na dem, Kabaka. He say na him, na dem ring Obaseki come into power. And he talk am for national, for Facebook, for everywhere. People hear am. By now, that guy suppose dey prison by now. Ah! By now, that guy no suppose dey waka. Because he just make a public confession. So wetin the government still dey wait for? That's a public confession, confessing to the public. Say na him dem use take go rig election. And he open mouth talk am. By now, that boy suppose don dey oko. That's the reason why so INEC, make una quick pass the electoral fraud. Make una pass am into budget. Abeg, anybody wey dey your cash, make go jail. Make go spend like 15 years first. All the property wey don acquire, make dem sell them, make dem auction them. So me, I wan suggest to governor this evening, all the people wey e work with you during the last election, wey you know say na dem dey snap ballot paper, you know now, gather all of them, put for one coven. Obaseki, all the people wey you know say na dem work with you then, na dem snap ballot paper, dey shoot gun, gbo, gbo, gbo. You know them. Gather all of them now. Put them for one room. Make e dey so that people go fit come and come vote freely. Na so we go dey talk am as e be. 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 So abeg, governor, quick quick, begin dey pick all of them. All the people wey say dem wan bring problem come this state, wetin you dey wait for? Carry dem comot go put for prison. So that make peace dey this state, because you are the chief security officer. You are the chief security officer. Na me, Apostle Alfred, na dey talk am now. You are the chief security officer. All those guys, carry them go put for one place. Make dem just dey underground. So that people wey wan vote go come and come vote freely. We no wan hear say na so dem snap ballot box, na so dem break person head, na so dem shoot person. We no wan hear am. So governor, set up all your security apparatus now. Quick quick. This one na the suggestion. Quick quick, set up your security apparatus now. We no wan hear say na so wetin happen for Kogi State, we no wan hear am say make e happen for here. We dey say ratata. We no wan hear ratata for this Benin again. We no wan hear agbewa. We no wan hear gbewa. We no wan hear am. Enough. We cannot go back to the days of the Egyptian slavery. We don't want to. Time don reach for us to begin to do the right thing. Na the time it is. Me no do you know, sir. Oviedo, na me dey talk am so. So, governor, set up your security apparatus now. Somebody wey be say e never fit build one industry for Benin, e go dey disturb the peace of the land. Uma toki agbanedo. Uma toki agbanedo. Koma koma no yitagu ma ya agbani ma ya be gbaniya. Oh, tomorrow na prayer. I wan just reduce my temper. Tomorrow na prayer. Mona gather ourselves. We dey prepare tomorrow. Mona gather ourselves tomorrow. We go pray. 5 p.m. we don start our prayer. We go pray for 1 hour 30 minutes, and something must happen. This state was never covenanted to Ogboni society. At all. This state was never covenanted to Ajo confraternity. At all. This state was never covenanted to any confraternity, whatever name they call themselves. This state was never covenanted to them. This state is covenanted to Jesus, and only the will of God must prevail. Yes, yes. I am speaking as an apostle of the Most High God, representing my generation. This state is not covenanted to any confraternity. Ogboni have no say. Ayelala have no say. Ajo have no say. Only the will of God must prevail, because we will never allow darkness to rule over this nation, over this state again. Enough is enough. Let's call a spade a spade. Na so we go take draw this curtain. Una do well. All the callers, all your suggestion noted, and I believe say governor go hear am. He go hear the broadcast by the grace of God. Make we join together to ensure this state we move am forward to the next level. By the grace of God, not our will, but the will of God, this state must move forward. Backward never, backward never. Thank you, Holy Spirit. Boss, come pray for the day. I round up. Now, before we pray, we don talk am tomorrow. Tomorrow na fasting o. Yes, tomorrow na fasting. Make we fast. Yes, as your strength go carry you. If you fit fast reach 12, fast reach 12. If you fit fast reach 2, 4. If you know say you fit fast 6 to 6, till after we break the program for evening, fast. That's the best. We are praying tomorrow for God to bring down every evil order, every evil agenda, every evil conspiracy. Tomorrow, God go bring them down. Yeah. Yes. Every evil agenda. Yes. We don keep quiet reach. We don come. God don raise us by his mercy to come change the order of darkness for this state to light. For every political system, we no wan see darkness. Every corrupt man, every corrupt group, they must go down. Yeah. Yes, na light we need and na light we go see. Let us pray. Father, we thank you, we bless you, we give you praise. Yes, Lord. Thank you for your grace. Thank you for today. Thank you for the utterance Thank you for the viewers. We bless your name. Thank you for how you have helped us to start this on Monday. Father, we worship your holy name. We give you praise. Oh Lord, into your hands we commit this state once again. Yes, Lord. And we ask, oh God, that let your will prevail. Amen. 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 We pray for our present governor. Yes, Lord. You said in your word that we should pray for those in authority, Yes, Lord. for leaders and kings, and so that we may have a quiet and peaceable life. And we pray that you continue to give our governor wisdom and Amen. give him grace. And Amen. Father, keep him away from evil men. And Amen. in the name of Jesus, and Amen. take away wrong counselors away from him. Yes, yes, yes. In the name of Jesus, and Amen. Father, strengthen his hand. Amen. Strengthen his hand. Amen. Strengthen his hand. Amen. Every bad counselor in his cabinet, we ask, oh God, let them be exposed. Amen. In the name of Jesus, Amen. Father, we pray and peace for the state. Yes, Lord. We decree peace for the state. Amen. We decree peace for the state. Amen. Every evil man or woman that want to group for any evil in Edo State, we decree let them go down in the name of Jesus. Amen. Every plot to claim life, to suck blood against anyone in the state by any evil man, every evil occult member, from this time, it shall backfire on them in the name of Jesus. All their enchantment, all their divination, all their weapon of war, it shall backfire on them in the name of Jesus. They shall continue from today to shoot themselves, to harm themselves. They will use their own instrument to kill their owner in the name of Jesus. Amen. Everyone going to any occult, native doctor to decree war upon the state, it shall backfire on them in the name of Jesus. Amen. The Bible says, "Who is he that said the thing and it come to pass when God commanded it not?" Every evil decree to cause darkness in the state, we rewrite the order, Amen. we rechange the order, Amen. we rechange the order. Amen. We speak life to Edo State, Amen. we speak life to political system, Amen. we change the order of corruption for the state. Every altar that is fueling corruption, we set the altar on fire. We set the altar on fire. We set the altar on fire. I pray for every viewer, sir. May God preserve you. May God preserve your family. May God keep you from evil. And may Jesus appear to as many that are not saved. In the name of Jesus. As we continue from tomorrow, may God continue to preserve us. I pray for the apostle and his family. May the hand of God that preserved the Israelites by night and day, the power and the grace of Yahweh, may it preserve him and his family. In the name of Jesus, every evil agenda of evil men against his wife, against his children, against his life, I say it shall backfire on them. There shall be disgrace in the night. There shall be disgrace in the day. Father, this state is moving forward. The Bible says, "Arise and shine, for the light has come." I decree and declare the light of Edo State has come to shine. And shine, it must shine. For in Jesus' powerful name we are prayed. Amen. In agreement, I decree and declare anyone that is angry because of this broadcast and they have decided to gather against us in the name of Jesus, let them run mad and die in the mighty name of Jesus Christ. Anyone that has vowed to say, "Hey, apostle, na you," as they began to nurse evil in their hearts, I hereby give them terrible heart attack now. I hereby give them terrible heart attack. Anyone that want to visit any altar because of me, or because of my family, or because of my boss, in the name of Jesus, let that altar swallow them up. Let that same altar swallow them up. In the name of Jesus Christ. Because they could not kill Jesus, nobody can kill us. Therefore, any satanic reinforcement against this group, against this platform, we decree they shall not prosper in the name of Jesus Christ. Father, we say thank you. Take all the glory, take all the honor. In Jesus' mighty name we pray. Amen. We want to say thank you, everyone. God bless you. Tomorrow evening, we're going to be praying fast if you can. Fast if you can. We're going to be praying tomorrow. We're going to be making decree from 5 p.m. We are starting till about 6:30 p.m. by the grace of God. Thank you for following the broadcast. Thank you for sharing it. Those of you that have been asking for a number, just go to the screen. You see my number there. You see my number there. God bless you. See you guys tomorrow morning. God bless you. Now wey you don hear everything wey Apostle Alfred talk for this program wey he do so, ask them question. If you get any other thing wey you want make you contribute, put am for comment section. And this video, make you help us share am. You don hear everything wey he talk. Make we dey ask question. Make we no dey keep quiet again. This na the time to dey ask question. So this program, if you no wan miss am, the one wey we wan do again tomorrow, subscribe to this channel. Subscribe and also press the notification button. In case I put the video, you go be the first person to watch am in case I upload to my YouTube. You go be the first person to watch the program. That one na the reason why you need to subscribe now and also press the notification button to let you know say Dan Iyaji don upload new video. Thank you for watching Dan Iyaji YouTube.